Gom Samarir mesal. Yián ekkán mochúr mesal, ziyán Isaye manúic ókkolóre hoóil. E mesal yián Injil Córifot faa za. Siyara Lukas 10 lombor ruku, 25ottú 37 foijjonto ayat. Ek din eggúa córiyotor alome tíaiyóre Isare entán goríbolla fusár goijjé dé, "Ustat, añáráttu ofúrani zindigi faibolla ki gorá foribóu?" Isaye zuab diyé dé, "Córiyotot ki leikká asé? Tuñí héçe ki foijjó?" Alemmúaye zuab diyé dé, "Tuñí tuáñr Malik Allaré tuáñr fura dil di, fura mon di, fura bol di edde fura demak di muhábbot goró. Ar tuáñr ate hañsór manúicoré nizor dhoilla gorí muhábbot goró." Isaye hoiyé dé, "Tuñí sóiyi zuab diyó. Zodi tuñí híin gorát táko, tóile tuñí zindigi faiba." Montor alemmúattu nizoré nize sóiyi thóraibólla mone hoór dé hétolla, íbaye Isáttu fusár goijjé dé, "Añár ate hañsór manúic honnúa?" Isaye zuafot e mesal yián hoiyé, eggúa manúic Zerusalemottu Zerikó cóorót zadde októt dhaháñt ókkolé íbaré hámla goijjíl. Ítara íbaré hoor kúli íbaré bicí maijjíl, ar adá fórainna gorí rastar hañsat félai gílgói. Tarfore ekzon imam hé rasta bái zadde októt dhaháñte mari félai aijjé dé manúiccúare deikké. Hé manúiccúare dekí imammúa rastar arek hañsattú giyói. Héndilla Lebiyo zátir ekzon manúic hé rasta bái zar, ar dhaháñte mari félai aijjé dé manúiccúare dekí íbayó rastar arek hañsattú giyégói. Montor ekzon Samarir manúic, zaráre Yuhúdi ókkolé deéi nofaittó, íba sofórot zaite zaite dhaháñte mari félai aijjé dé manúiccúar dháke aiccé. Íbaye hé manúiccúare dekí íbattú fet fuijjíl. Íbaye hé manúiccúar hañsé zaiyóre híbar gaat mazé faththi berái dil ar tel edde anguror roc dháli dil. Tói íbaré nizor gadár uore tulíyoré ekkán boódhíŋot loigil, edde íbaré hékmot goijjíl. Tar fordin Samarir manúiccúaye boódhíŋor giróssuare 2 dinare thiañ diyoré dhaháñte maijjé dé manúiccúare hékmot goríbolla hoiyé. Íbaye aró hoiyé dé, "Zodi 2 dinarottú aró bicí hóssa ó, tóile aññí waafes aái fúñzi félaiyum." Tói Isaye fusár goijjé dé, "Tuñí ki báfo? E tinzon manúicor bútore dhaháñte hámla goijjé dé hé manúiccúar ate hañsór manúic honnúa?" Alemmúaye zuab diyé dé, "Zibáye hé manúiccúare fet furani deháiye íba." Isaye íbaré hoiyé dé, "Zo, tuñíyo héndilla gorógoi." Gom Samarir mesal yiáne añáráre fet furanir ador doiyar edde ate hañsór manúicoré muhábbot gorár baabute cíka. Aró e cíkka yiáne honó forók sára fottí ekzon loi boni tákibolla edde fottí ekzonoré muhábbot goríbolla cíka.